Станович, здорово. Здорово. Махтал. Дьэ, олорон кэпсэтиэххэ. Дьэ, биһиттон быйыл хайын уонна былырыын оттон баһаардар, биһитин отто буруолар, буруолар баһаардар дьону аймыыллар. Аан дойдугуттан да буола турар быһыы-майгы. Онон чэ бу быйыл уонна былырыыҥҥыныга холоотоххо балаһыанньа хайдаҕай? Бу үчүгэй баайы бу карталаах кэлбиккин баһаалыстаны кэпсээр. Быйыл арыы яма курдуктуу диэн санаа баар. Онтон бу бүгүҥҥү дорооболорун, билиҥҥи турукка 300 баһаардаахпыт уопсайынан. Онно 100 тыһыынча гектарга тиийбэт иэннээх диэххэ. Былырыын баччаларга бу былырыыҥҥынан тэҥнээн көрдөхпүтүнэ уже Оо, олох барыта хараарын умайа эбит. 2 миллионтан тахха 2 миллион 200 курдук гектар уже умайбыт этэ былырыын. Онно 1200 курдук баһаардаах этибит. Ол аата хас төгүл ааҕан көрдөххүнэ, боростуойдук ааҕан көрдөххүнэ, ахсаанынан даҕаны, онно площадынан даҕаны олохпутан ордук иһэбит диэххэ. Оччоҕуна ити төрдө төбөтө тоҕо дьааҕайаҕай диэххэ дуу. Оттон климат диэххэ сөп баҕар быйыл ардахтаах диэххитин сөп гынан баран мин санаабар итиннэ эмиэ били киһи фактора баар буоллаҕа дии. Элбэх хаччы көрүллэн, бу эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтэ барбыта, аны ити зондировщик көмөлүөт баар. Ити, ити, ити туох оруоллаабыта? Билигин биллэн турар, туох этэр эрдэ буолуоттан быйыл маннык иин диэн, арый эрдэ буолуо. Угунан баран эн туох тиһаный бэйэҥ оттон ити баһаары кытта охсуһа дьэр киһи быһыытынан. Төрдө төбөтө туохханый? Отоҕус сайынан былырыын улахан баһаарданаммыт аан дойдуну барытын аймааммыт этиэххэ наада Россия правительствота иһин биһи диэки көрдө, Трутнев кэлэ сылдьыбыта, то бар федеральный структуралар бары манна үлэлээбиттэрэ, туох военнай даҕаны техника кэлэн үлэлээбитэ, өйдүүрүк буолуо. Ол иһин болҕомто күүстээх буолан, бастатан туран методиканы кырдык уларпыттара. Били былырыын айдаан баар этэ били аха эрэ элбэх уйдардаах гынан баран аҕыйах хаччы көрөллөр. Аҕыйах буолан ол коэффициент улахан оруол оонньуур этэ. Рекреационная нагрузка диэн бар этэ. Ол ол коэффициенын уларытаннар билигин биһи ойуур баһаарын умулларарга 5 төгүл элбэх хаччыны ыллыбыт. Миллиардтан былырыҥҥытааҕар. Былырыҥҥытааҕар 5 миллиард, 1 миллиардтан тахханы ыллыбыт. Ити аҥардас федеральный үбэ таҕан да өтөр? Федеральный эрэ этэ Биһи Лесной фонданы именно федеральный үбүнэн эрэ умулларабыт. Хэп. Ол үрдүнэн дьон ахсаана эбилиннэ. Мин былырыын 192 эрэ киһилээх буллахпына оройуоннарга быйыл былааны 564 киһилээхпин. Түөрт биэс төгүл элбээн. А икки төгүл, үс төгүл почти эбиллэн олоробут. Онно буоллаҕына эбили сохрана дьон эмиэ элбээтэ. Парашютистара, десантниктара. Вот. Аны буллаҕына биһи ити нацпроект экология диэн бар. Ол чечитинэн буллаҕына үһүс сылын, төрдүс сылбыт быйыл. Техникала сылдьабыт. Хаҥардабыт. Эргэ техникабытын туоратан, туоратан бараммыт хаҥа техниканы. Ити вопрос эмиэ турбута ыраатта. Билиҥҥи турукка где-то 100 онтон тахха техниканы ыллыбыт. Ол техникаат кэлэн дьэ бу били минеральный полосалары оҥорор. Во, во, во. Кыдьык бу быйылгы халаан көрдөххө бу балаһыанньабыт арый быттах эбит Олох ми бэйэм бэйэм көрөрбүн ону олох үчүгэйдик иһэбиттин. Биһи хеттуон хетте бырыһыан баһаары бу туох хиринэн умулларар тэлтэ буоллахпыт дии. Хеттуон хетте бырыһыан баһаар бутун буоллаҕына икки суукка иһигэр умулларан иһэбит. Ээ, показатель бар да. Баста икки суукка. Это самое главное биһитин. Билиҥҥитик эттэхинэ KPI диэн балат да. Биһи показатель буту. Төһө түргэнник булабыт, төһө түргэнник умулларабыт. Хас били площадь улаатынар баккары умулларан иһиэхтээх. Ити баһаар тахсарыгар ааспыкка биһи хаһыппытыгар Сахайра хаһыкка халбыйааччын кэлэн кэпсээбитэ камера турудубут диэн. Усен кэтээн көрүү өттүгэр ити камера буоллун, үөһэттэн халлаантан манааһын буоллун Ити холобур булан баран тиийэн онно умуллараат ити хас камераны онно ити авиалестиха буола хараннар хаттах бииргэ хайда бииргэ үлэлээҕит баһаар хайдах таҕыста да хайдах Уопсайынан туох бар информация буоллаҕына бу баһаар туһунан сөмөлүөттэр көтөн иһэр буолан булаллар баһаары олохтоохтор булаллар баһаары бытты аннара дьоннор ити барыта республиканская диспетчерская служба диэн бар ити авиалесохрана иһигэр Ол онно барыта информация тиийэр. Ол информация тиийэн баран оттон көрөллөр, истэллэр. Онно биһи уже били сиринэн бараммыт бэрэбиэккэлиэхпитин сөп. Баар дуһуохту, буруо. хантан кэлэрин хиринэн баран көрөбүт. Ол аата били хиринэн умулларар маннык территориялар бааллар. Ити туох диэн этэ били урут категориялар дииллэр умуруллуохтаах, умуллубат. Авиационная охрана защита лесов диэн бар, наземная охрана защита лесов диэн бар. Ол аата биһи баһаар көһүндэҕинэ көстүбүтүн кэннэ, чуоккай билбиппитин кэннэ үс чааһынан тиийиэхтээхпит. Үс чаас иһигэр тиийэммит уже умулларан киирэн барыахтаахпыт. Онтон арый тэйиччи буллаҕына уже сөмөлүөт көтөр, или вертолет көтөр, парашютистар, десантниктар көтөллөр. Онтон ити туохха били урут маннык диэн баар этэ дии. Бу били умуллуруллубат баһаар, умуллар баһаар, умуллуру уһуохха хөп баһаар иин диэн баар этэ. Билигин да бар, билигин да бар. Уопсайынан бу Хаха сирин лесной фондата 255 миллион гектар. Хэбиэскэ бириэмэҕэ где-то сүүсчэкэ миллион гектарын умулларар этибит. Аха. Только ол хаҥана где-то полтора тыһынчыттан тахха десантник баар этэ. Онно бары кыдьаас сөнө дүүллэри олуктук бар хотугу устарга эмиэ авиаотделениелар баалар. Билин авиаотделение ахсаана быдан кыччаата. Уһэтте этэ. Былырыын былаан өссө биир эбилиннэ Зарянкаҕа. Хоту биир эбилиннэ. 18 буоллулар. Онно ахсааннара иһин бир аҕыйах. Ол аата биһи бу этэргэ диэри бу Хаха сирин билиҥҥи турукка биэһин миллион гектар умуннарабыт. Онто били нэһилиэнньэҕэ суоһуур хиддэргэ таҕыстаҕына Да, маннык бу центральная часть в основном онно бу Хоҕуруу. Хоҕуруу, онно бу Бүлүү бөлөҕү Уонна хотуттан нэһилиэнньэлээх хиддэргэ чугас баар Онно туох өрүс оҥор диэбит курдук. Илин эҥэр дии. Онто хоту улуустарбытыгар буоллаҕына биһи баарбыт олох аҕыйах ахсааннаах дьон Верхоянскайга, Орто Халымаҕа барбыт аҕыйах онно Усть-Нераҕа барбыт. Онно билигин Зарянкаҕа там аҕыйах киһи Ол диэки ол авиалесохраналар үлэлиэхтээхтэр буоллаҕа дуу, сөмөлүөтүнэн көтөн тиэрии. Оттон бу билигин эмиэ ити үлэ бара турар. Бу зона контроля диэни аҕыйатан төһө хаччы үп хаччы наадатын билигин Россия правительствота ааҕан олорор. Комиссия тэриллэн турар. Биһиэхэ хаһырыгар былаана бу былырыын биһи, например, 4 миллион гектары умулларар буллахпытына, быйыл 10 миллион эбиллибитэ, 5 миллион гектар булла. Онтон буоллаҕына өссө эһиил 30 сылга диэри биһи өссө төһөнү эбиэхпитин сэби, төһөнү били охраняемая зонаҕа эбиэхпитин сэби диэн үлэ бара турар. Ол аата бу били умулларар хиргит баһааргыт элбии турар буоллаҕа. Хиргит диэх ол. Баһаар тахсыы Ол тэҥэ ол тэҥэ биһи техникабыт ахсаана элбиэхтээх, дьоммут ахсаана эбиллиэхтээх, бу хоту улуустарга базаларбыт элбиэхтээхтэр, ол маннык икки өттүнэн үлэ бара турар. Ол аата маҥнай ити кээписиэни уларытан аахтылар диэтиҥ, бырабыыталыстыбалар, Россия бырабыыталыстыбата ол көмөтүнэн хаччы эбилиннэ диэтин, ол хаччы эбиллибитинэн эбээстээн эн эһи баһаар мурар хиргит эмиэ элбээтэ буоллаҕа. 10 миллион гектарынан. Вот. Ону ол биэрбит хаччылара дьигинэн ол төрдөн мөлүөҥҥэ да тиийбэт. Билигин. Хим бир аҕыйах тиийбит. Хим бир аҕыйах тиийбит. Хим бир аҕыйах тиийбит. Тоҕо диэн билиҥҥи турукка бу аҕыйах баһаарга, бу көстөр баһаардарга буоллаҕына биһи үппүт хаччыбыт уже бүтэн эрэр. Сезоммут аҥара эрэ буолла. Онон буллаҕына эмиэтин неделя хаста даҕаны ити ойуур хаһаайыстыба агентствотын кытта дьүүллэһэбит, кэпсэтэбит, дьоно итеттүгэр. Ону быйыл быйылгыттан кинилэр били туох ойуур баһарын умулларга кыратык уларыттылар подходтарын. Бэйэлэрэ били государственное заданиенан кэлэннэр умулларга элбэх хамнаныы оҥордулар диэххэ. Оччоҕуна ити кырдьык хаччы элбээбитэ диэххэ буоллаҕа дии. Этийбэт да дии олорон буолла гынан хаччы элбээбитэ иһин балаһыанньаны быһаарбыт диэн түмүккэ кэллиҥ баттаан. Оттон эрдэттэн ол икки чаас икки иһигэр тиийэн умулларабыт Олох үчүгэй буолла. Мин хас баһаар умурдубут дьон ахсаана биллэн биһи оперативно таххан умулларбыт кырар даҕаны буолла. Кырар даҕаны хас баһаар умурдалдыбыт дии хатлаан этэх Хетто билиҥҥи турукка ох хеттуон хетте бырыһыына диим. Ону умуллардыгыт. Хеттуон хетте бырыһыын уопсай ахсаантан икки суукка иһигэр. Хэп аны ити самолет туһунан, хөмөлөт туһунан кэпсэх, зондировщик хөмөлөт ити эксперимент быһыытынан биһиэхэ эрэ көрүлүннэ мөйдөөрпүн хаха эрэ эригэр дии. Ол аата ити холобур ча былыты ыҥыран. Баһаары буолбакка, ити класснаһын түһэрэргэ диэн, били кура хаалбыт сири инчэтэн биэрэр буоллахтара дии. Оччоҕо баһаар тахсыан сөп туга аҕыйыыр буоллаҕа дии, возможноһа диэххэ нууччалыы Итиннэ эн билигин эрдэ диэтиҥ арый эрдэ буолуо түмүгүн таһаара дии эксперимент. Гынан баран ити хайдах көтөрү хөмүлөт ким быһаарары ханан көтөрүн уонна чэ холобур куба хаппыт диэн ким этэрий диэххэ чэ. Маннык ыҥырыты ардах түһэриэххэ диэн. Маннык ити уопсайынан федеральный полномочия ити ардаҕы ыҥыран баһаары умулларааһын сөп. Футбол сохрана бэйэтэ ити лесной кодекса быраабыла киирэн бэйэлэрин умуллараллар. Ити баһаар таҕыстаҕына умуруораллар. Өмүлөт көтөр, онно туох былыт, хептээх температуралаах, иэннээх, кэтиттээх буоллаҕына ытыалыыр. Ол ытыалаан бу баһаардары умулларар буоллахтар. Оччо былырыын ити Айсен Сергеевич этэн ити Оны Айсен Сергеевич былырыын буоллаҕына оннук буолбаккара именно эрдэтинэ эрдэтинэ баһаар буола илигинэ бу төрдүс бэһис класс пожарной опасности намтатар гына эрдэттэн көтөн ытыалаан тугу ардах түһэриэххэ наада диэн этэр буоллаа диэн. Ол ону Владимир Владимирович Путин ити өйөөн, билин эксперимент буолтар. Биһиэхэ, например, иккиһин билет билин көтөһүнчэ. Биир чокка бу уже бар баһаардарга көтөр. Билиҥҥи турукканы бу Усмаяҕа, Алдаҥҥа көтөр. Былыт бар булла. Онно бу онно тэҥэ бу Хабаровскайга бар. Хабаровскайга улахан баһаардар бар. Онтон биһи хөмөлөппүт ити оперативный штаб иһигэр былаан ити Госкомитет жизнеобеспечения кинилэр дьаһайаллар этэ хөмөлөтү. Ол заявка кинилэргэ киирэр Техасовый министерствоттан эбэтэр туох Минэкологияттан онно онно тэҥэ атын министерстволартан или нэһилиэнньэ улуустартан заявка киирдэҕинэ кинилэр ол эмиэ балаһыанньаны көрөннөр былыттары көрөннөр көтөннөр бу например Бүлүү бөлөх улуустарга баһаар уһук буллаа дии онно бу көтөннөр итиннэ намтатар гына үлэлииллэр. Отон бэйэҥ тохтиһанаатыҥ иһин хайыр балаһыанньаны быһаарар быһыылаах Наһаа кууран хаппыт сири кэлэн Да, быйыл быйыл биһи көрөрбүт курдук оттон кинилэр хоту өттүгэр ити көп өтөхтөрө эти мин инне били уу барбыт улуустарга вообще кинилэр бу ханна төрдүс бэһис класс баар иһигэр көппүт буоллахтарына биһи штабка күнэ көстөр буллахпыт. Онно улуустар этэллэр. Ардах түстэ гардык диэн маннык докладтылар. Онон пока билим били эксперимент бара турар. Ол эксперимент аты түмүгэ түкүһүн биирдэ биллэрэ болор. Ону чөччүлэни булатта госкомитет жизнеобеспечения оҥорон Аны буллаана туох туһунан кэпсэхти боломуочуйа диэбиккэ дылы һэп дьон эргэ хороҕор өйдөөбөт бутта. Бу баһаар ити бу Якут лес ресурс диэн эһиги баар хиринэн умуллараҕыт, авиалесохрана баар, аны олохтоох штабтар бааллар. Ити боломуочуйатыгар холобур ким хайдах да бары бииргэ үлэлиир буоллахха мин ону билэбин өйдүүбүн гынан баран иһигэр киирдэххинэ холобур туох дьон арахсаҕатай холобура лес ресурс сиринэн умуллара бу аҕыйах баһаар баар буллаҕына бу ыксаллаах майгы бэриллэ илигинэн биһи бэйэбит полномочиябытынан сиринэн патруллааммыт, көрөммүт, истэммит, эппитин курдук камераларынан көрөммүт, баһаар баар буоллаҕына кыралаан үс чаас иһигэр тиийэммитин буллар сылдьар буоллахпыт. Онтон баһаардарбыт элбииллэр, тоҕо элбииллэрий? Этиҥ түһэн биир кэмҥэ там 10 баһаар тахсыан сөп, 20 баһаар тахсыан сөп. Ол бириэмэҕэ буоллаҕына ыксаллаах майгы ити биллэриллэн туох баар эти структуралар бары оперативный штабка мустабыт. Ону буоллаҕына Садовников Дмитрий Дмитриевич салайар, республика правительствотын бастакы албайааччыта. Онно бу балаһыанньаҕа кини оперативный штаб ну, дьүллэһэр буоллаҕа дии. Манна кими ыытарын, туох күүһү ыытарын уже бэйэтэ онно дьүллэһэн баран быһаарынабыт. Биһи авиационнай зонаҕа баран өлүөхпүтүн сөп, авиационнай парашютистар наземныйга баран өлүөхтэрин сөп. Чөтүк оннук. Алата мин бу мене бу эһиэнэ деспэт. Аа деспэппит олох. Аха. Онно буоллаҕына онно ну хүрүн ылбыт онно оперативно местное населениени таһаарабыт олохтоохтору онно түргэнник умнулларарга күстээх үлэни авиалес охрана парашютистардаах парашютистардаах уонна кини кэтээн көрөр кини былаана спутнигынан көтөөн көрөр онно. Күн аайы ити класс пожарной опасности көрөннөр хөмөлөттөрү көтүтэллэр өссө. Кыра Cessna, Тундра диэн хөмөлөттөр бааллар. Там иккили үстүү киһи олорор. Урут били аба көтөрдөрө ыарахан маайын диэн аан дыбааны аччаты хайын диэн баар этэ дии. Көтөр чааһын аччатын иин Отон ити уже туох били кини хокуон быһыытынан конкурс оҥорон тыынтыр оҥорон иһин бир арендалыыр хөмөлөттөрү. Онон онно манна туохтаҕаны Хына бар ол хынаннан оттон кини атлаһарыгар эрэ чааһын чааһын атлаһарыгар эрэ тиийэр буоллар. Уонна олор оччоҕо тиийэн кинилэр тон мин өйдүүбүн оччоҕуна ыраах бар киһи тиийбэт сиригэр тиийэн умуллараннар. Хыллар оннук буолла. Онтон ти оперативнай быһыы-майгы буоллаҕына эһи чахчы бу этэргэ дылы ким хайдах диэн аахсыбакка хаатырар бары бииргэ түсүөн. Да, биһи зона контроля диибит олох ыраах ирдэргэ бараммыт техниканнан хасты күн айаннаан тиийэммит эмиэ көмөлөһөбүт. Онтон МЧСтар эмиэ бiri бииргэ сылдьар. МЧСтар бу паллаҕына оттон именно бу олохтоох нэһилиэнньэҕэ чугаһаатаҕына или там туора экономика объектэригэр иин чугаһаатаҕына ол онно кэлэндэр оттон Төһүрүн сыаллар оннук диэбит курдук. Аны ити Ойуур баһаарыгар именно кинилэр киирбэт. Аха. Доброволецтар диэн этэн аһардын этэн аһардыбыт ти олохтоох нэһилиэнньэни туруорабыт диэн. Били ити оттугар били хамнастара аңин боппуруостара барыта быһаарыллыбыта да билиҥи. Оттон киһигээбэппит гынан баран бүтэһик үс сылга хыл бүтэһигэр туох баар иэспитин барытын төлөөн иһэбит. Урут өйдүүргүт буолуо диибин. Центр лес диэн этибит ааппыт. Якутлес ресурс диэн ааппыт олорбута аҕыйах сыл буолла, 4-5 сыл буолла. Ону ол иннинэ иккилии сыл ыйын, били балтараа сыл ыйын иэс төлөнүммэккэ эрэ маннык ыйан сылдьааччы диэбиттэр. Билигин буоллаҕына Айсен Сергеевич бэйэтэ бу боппуруосунан күүскэ депутаттарбыт көмөлөһөн, Галина Иннокентьевна көмөлөһөр, Егор Афанасьевич көмөлөһөн, онтон уопсайынан иэс хаалбат. Былырыын Дөкүмүөнүнэн уҥаһыттан артыһынча киһүллээбитэ дөкүмүөнүнэн. Онтон өссө доброволецтар эптэхинэн диэтимин бэйэм аарбынан бибиэс тыһынчаттан таха киһүллээбитэ буолуо дьаһаныгын. Онтон быйыл төһө киһи үлэлиир? Быйыл вообще аҕыйах. Где-то 300 300 кэрэ киһи буолуо. Баһаар аҕыйаҕа эмиэ ону көрдөрө булла. Баһаар аҕыйаҕа бэйэбит ахсааннарбыт элбэҕэ эбиллибитэ. Онно Туорсайынан ити бэйэммин бэйэм миниэнньэм диэбит курдук баһаар умуллар оттон профессионаллар үлэлиэхтээхтэр. Аппааһынай, били былырыын ото хомойуох иһин случайдар бааллар, онон бэлэмнээх, үөрэммит, туох баар таҥастаах-аптаах киһи эрэ үлэлиэхтээх Ити былырыҥҥы дьыала туһунан этэн аһардын дии. Төһө да ото бу хуу силиэстибиэ били орооһуохтаахтар иһин диэн кэпсэтэллэр этэллэр дии. Ол да буоллар оттон били Николай Лукин дьыалатыгар холобур бэйэҥ тус санааҕын туох дии Уонна холобур кини били филиал инженера улаа Чурапчыга. Дьыалата буола турар, хуут буолуохтаах. Бэйэҥ тус санааҕын. Биһи ол илиэстиэ органнара хуут короосо. Да, илиэстиэ буола турар. Тут уже түмүктээн эрэллэр диэххэ Биһи тэрилтэттэн ити адвокаттарын көмүскэһэ дьаат. Көмүскэһэ дьабыта киһибити. Ону та бэйэм тус санаам диэн тугу мин кинини кытта бэйэм Горнайга былырын күүскэ элбэхтэ үлэлээбиппит. Бэйэм баһаардарга үлэлээбитим. Дата кыдьыспытыҥ Кыдьыспытым, хайдах үлэлиирин көрбүтүм, алтыспытым. Оттон инник били буруйа суоҕуттан мин чукка өйдүүбүн. Бастатан туран били бирикээс тахсарыгар кини атын олох атын баһаарга сылдьыбыта, ол бирикээһи биһи көтүттэрбиппит. Ини бары билэллэр. Ону билигин буоллаҕына, аны буоллаҕына ити ыҥырыллыбыт техникалар ду бульдозердар ду дьиҥинэн туох да договора суох, ну как добровольцтар курдук үллиһдьибиттэрэ диэн ну как бы уже факт баар. Онно хаста да таһаараа таатахтара дии уже дьону барытын эргини ииталаһан билсэн ити бульдозериһы баһаартан иккитэ үстэ таһаараа таабыттар хэрэтэ ону бэйэтэ ити ол туора GPS-таах да туохтаах да онон мунан бэйэтэ иһдьи киирэн албыт этэ онон инник үлэһит уолаттар оттон дьиҥинэн хаххаланыахтаахтар диэн механизм Коля курдук Окин курдук онно былырын кыдьык ыарахан балаһыанньа этэ. Бэйэм баһаардарга сылдьыбытым бастакы. Ити Горнайга үлэлээбитим, манан түргэн хамнаныы наада. Олох сразу оперативно баһаран иһиэххэ наада, дьону хамнатан иһиэххэ наада. Даже РТП руководитель тушения буолбаккаан эрэ ханныгар курумка хадьар буллахына билэр буллахына ханна баһарым улар командалаан иһиэххэ наада. Дьон соһуйаллар, куттаналлар, верховой буолла даҕаны дьолох ыһыллааһын буолар. Ону тут кыахтаах күстээх онно туохтаах уолаттар үлэлииллэр биһиэхэ уопсайынан. Онон мин бэйэм баҕа бэйэм ханаам Коля тохто буруйа уһук, отону механик барыта ону сестүө өйдөөн баһары ылынар диэн эрэнэр кэккэ. Хэп аны булан ча уопсайынан бу хака эригэр өттөти балыһынньаны кэпсэттибит. Аны бу Хабаровскай кыраайбыт бу умайа турар дии, бу картаҕа да көстөрүнэн. Итиннэ уопсайынан туох диэн ылыктыыллары эһиги бэйэҕэ туттан бу холобур миэхэ бу инфографика бар эп сыл аайы Россияҕа баһаар элбии турар диэн. Глобальнай итийии түмүгэ ханна эрэ баһаар, ханна эрэ уу кэлэр, хара уу тахсар, халаан буолар диэн прогноз быһыытынан ол аата иһин биир инник олоххо олоро үөрэниэхпитин наада буоллаҕа диэн туох диэн саныыгын? Кураан дьыллар. Оттон иһин бир туох бар, маннык цикличность бар. Бу 10 сыл буола-буола, 8 сыл буола-буола иһин бир бу умайбыт сирдэргэ эргийэн кэлэн иһин бир маннык күн туоҕуттан тутулуктаах уопсайынан активнаһыттан күүһүттэн ону иһин бир цикличность бар маннык билигин намтыан сөп баһаарнай ситуация кынан баран бу именно пик били туох дири Саха сиригэр маннык кэлэн баһаардаах кэм кэлэригэр, ол бириэмэтигэр тэҥнээн көрдөхтөрүнэ учуонайдар мин эмиэ кэтээн көрөр буоллаҕым. Орто температура где-то 4-5 градуһунан туох эбит улаатан иһэр эбит. Үрдүүр диэн. Үрдүүр, Ол аата күммүт тыгара туох тыгара дьайара улаатан иһэр эбит дьиҥин. Ол аата ханныгар иһин бир процесс бара тура. Вот, ону былырыыҥҥы, например, баһаардар этэр буллахпытына, биһи бу билигин бу иннинэ мирнэй умайбыта, кыралаан хэп, Нерюнгри умайбыта, баһаардар, элбэх баһаардаах улуустар этэ. Онтон бұл быйыл буллаҕына аны билигин Усмайа элбэх баһаардаах, билигин элбэх киһи манна үлэлиир дьэр. Онно Алдаҥҥа бу көрдөххө бааллар диэбит баһаардар. Вот. Онтон былырыын 19 улуус кэнник этэ. 19 улууска. Биир кэм. Ол иһин дьон ахсаана тиийбэт, техника ахсаана тиийбэт. Разы били этэргэ диэри маннык бииргэ түһэн истэҕэ дии. Вот. Ол иһин онно территория таһар улахан. Онон буллаҕына ити инник ситуацияны кэтээн көрөн, это, конечно, хайыха надо. Билгэлээн бирин көрөҥҥүн хамнаныыны оҥоруохха наада. Но дьон ахсаана именно эти десантник онно биһи бу лесопожарный станциялар элбииллэрин ол өттүгэр күүскэ үлэлиэххэ наада диэн токуйдугун. Тоҕо диэн бу балаһыанньа бу маннык баһаардаах кэмнэр хоту баран эрэллэр. Бу хас сыл буолла. Верхоянскайтан ити умайбытын үс сыллааҕыта, икки сыллааҕыта хоту улуустар Муома улаханнык умайбыта, Халыма интикэйбит өссө күүһүрэн иһиэп хэп. Онно итиннэ болҕомтону ууруохпутун наада. Ол иһин хоту өттүгэр дьоннору турасабын дьон дьон ахсаанын онно эбиэхпитин наада профессионаллары. Онно уопсайынан вертолет иһинин базаларына онно биһи бэйэбит базабытын иһин тэрийэрбитигэр оттон үлэ бара турар диэххэ. Ото ити спутник уонна камера диэххэ буоллаҕа дии. Итиннэ төһө көмөлөөх буолалларый? Хас камералан турар дуу? Түүрбэби? Былырыын түрбэ алта камера турар этэ. Билин өссө алта камераны эттибит. Бааллар тураллар. Ол не хоох этэ камералар? Хоох. Ити бу мин ну, директор буолуохпуттан хаҥа хаҥалаабыппыт. Үһүс сылбыт, төрдүс сылбыт диэбит, үһүс сылбыт. Оно ол иннинэ хоох этэ. Камера диэн тугуй? Камера диэн бу дым точка таҕыста. Аразы кини биллэрэр. Автоматом. Автоматом, аха, маны кытар кытардан көрдөр. Онно бу манна болҕомтото уурун диэн туохтуур, сигналлыыр. Сөп, сөп. Оччоҕуна биһи сразу ол дьоммутун ыытабыт. Онно бу костер курдугутун эрдэҕинэ кырардаҕына ылан умулларан. Соннугу көрөр. Онтукайбыт аны камералар бу интернет связь баар өттүгэр бааллар. Эбэһээт требованиета онно үрдүк оҕус вышкалар. Основном ити Төтөгүрүччү көрөллөр да хайдах Аха маны эргийэ тур. Эргийэ турар камера. Эргийэ турар камера маны бэйэтин туор. Где-то хүрбэччэ километры көрөр. Вышката төһө улахан да оччоннон арааҕа көрөр. Онно ол дым точкалары көрөр булла. Ону Это биһиэтэн интернет хайдарыттарын тэҥҥэ хайдан иһиэхтээхпит. Итиннэ например, били хотулуустарга интернет волокно тиийэр диэтибиппит билигин. Ол ону кытта тэҥэ анна камералар эмиэ туруорукпутун наада. Ол аата биһи бу дэриэбинэ аттыгар там охраняемая зонаҕа зонаҕа буоллаҕына чугастыы сразу көрөн олорон сразу умулларан иһиэхтээхпит. Ону бэйэтин көрдөрдө камералар уопсайынан бу бүтэйкаларга биһиэхэ эрэ буолбатах атын регионнарга эмиэ. Вот ол иһин хайыннаран иһиэхпит диэн. Онто спутниктары кытта хайда үлэлээҕит төһө түргэнник оперативно биэрэллэрий? Спутнигын былаана аны туох билигин көрүүтэ өссө үчүгэй буолла. Урут 25 гектар буолбутун кэннэ биирдэ булар этэ баһаары. Вот уже улахан бу 25 диэн. Билигин былаана 1 гектар, гектартан кыраны уже көрөр. Но кини буллаҕына иһин бир сыһыан сөп. Тоҕо диэн бу били күн күскэ тыктаҕына таас хылыйар бытты Хылыйар. Ленский столбы. Ол ону иин эмиэ кини баһаар курдук көрүөн сөп. Тоҕо диэн кини датчига били именно температура хайын буллаа диэн. Вот ол иһин буллаҕына итинник сыыһалардаах, во-первых, во-вторых буллаҕына былыт сабам истэҕинэ көрбөт. Например, хараан ох курдук балаалар бу бириэмэҕэ. Онтон былыт барбытын көнөөрө көрдөрөн кэбиһэн сөп Былырын били туох баар этэ дии. Били данныйдары сыыйа киллэрбиттэр, бу министерство били федеральное министерство биһигини кынчыаттаабыт этэ дии. Онтон биһи дьоммут били биллэн турар хачча эбии көрдөөтөхпүт итиннэ эһиги. Итин ити ол балаһыанньа итинтэн тахсар быһыылаах хайдах или чисто ол ким эрэ сыыһа специалист олоруутуттан Данныйдары хайдах Былырыҥҥыны ситуацията маннык этэ, короче, туох этэ. Ну, туох бар. Лесавиационный үлэҕэ буоллаҕына балаһыанньалаахтар бэйэлэрэ. Кинилэр көтөн бараннар, летчик наблюдатель көрөөт көтөн баран бу иэнин бачча площадьтаах диэн этэн кини докладтаан, ну, как бы кумаахыннан биэрэн ол кэннэ биирдэ уларыталлар. Оттон ол бириэмэҕэ буоллаҕына били буруобаа буоламмыт көппөккө сылдьыбыттар Аны буоллаҕына кинилэр спутнигынан көрөллөр. Аны спутнигынан көрдөхтөрүнэ этэбин дэмий албынныыр. Блин, например, баһаарым бачча буолуон сөп. Буруота бачча буолуон сөп. Ну, уон тугул элбэҕэ көрдөрөр спутник. Ону иһин хаулаатта, ону иһин албынныыгыт, кистиигит иин диэн тохпа буола сылдьыбыта. Айдаан буола сылдьыбыта. Айдаан буола сылдьыбыта. Онтон ол Хөмөлөттөр көтөннөр онтон уточняйдаабыттара, площадьтара, ол кэнниттэн туохтаабыттара. Туохтаабыттара. Онтон булаан дьэти билигин алгыы туора пик диэххэ дыллаан арый аастыбыт ту иһин биир от ыйын ортото атын дьайар чугаһаан эрэбитти этэр хэмми сезон халҕанар ду эһи үлэҕитигэр Аты биһи үлэбитигэр бу ортото буолла диэххэ. Ортото буолла дии. Өссө даҕаны өссө даҕаны көрөрбүтүнэн буоллаҕына этиҥ хаайа тур. Ити грузопеленгатордар диэн бааллар ити атын атын эмиэ туох гидромет даҕаны грузопеленгатордар бааллар атын спутнигынан да көрөллөр. Ону биһине бүрүө көрдөхпүтүнэ бу аҕыйах хонуктааҕыта бу Бүлүү бөлөхтөрүнэн күүскэ хаайбыт этэ. Олох тыһынчаннан разряд. Ол ити активнаһа түһэрин ата биһиги тэһэбит бастатан туран. Ол куччаатаҕын оттон биһи баһаарбыт обычно намтааччы мишке бар. Онтон Ол ата үксэ бу этиҥ хаайар диэ. Этиҥ хаайар. Чаалган. Бу статистиканан көрдөхпүтүнэ биһи тоҕуон тоҕуон биэс барыһын барыта этиҥ баһаардара. Онтон хаас булчутта. Онно күһүн. Ити уже өртөөһүн, билин өртөөһүнэн бубан тураллар. Өртөөһүн буолуон сөп. Дьон буруйуттан тахсар били көрбөккөлөр, көстөр оттон баранар, уот оттон баранар көрбөттөр, дьоннук эмиэ случайдар бааллар. Тука аҕыйах. Биһи тэҥнээн көрдөхпүтүнэ. Атын регионнарга көрдөххүнэ тоҕуон бырыһыан дьон буруйуттан тахсар. Аха, уон бырыһыан диэтэ, 15 бырыһыан туох диэн ааттанар сухие грозы диэн ааттыыбыт диэтибии ол оннук понятие кинилэргэ вообще Дикте биһиэхэ эрэ итинник улахан разряд үскүүрэ үксэ бу. Дальний Востокка дии. Чочоҕуна дьэ түмүккэ диэххэ буоллаа дьоҥҥо эһэргэҕэ отон ойуур харамньыта киһи туох диэн тыл этэҕин уонна бэйэҥ үлэһиттэргэр билигин охсуһа дьэр баһаары утары охсуһа дьэр уолаттаргар туох диэн тыллары этиэххин баарыгын Оттон хаамы главное здоровой буолун айылҕабытын харыстыахха Тэбээбит уолаттарбыт эрэ этиэхпит этэ оттон хаамы главное күүстээх анааны Балтара икки ый уһаттан тыаттан тахсыбатах ыарахан. Киһи тулуйар, киһи тулуйар. Биһи бу куоракка таһа таҕыстахпытына төрден градус буоллаҕына абытай диэбиппит. Кинилэр бу төрден градуска уот аттыгар сылдьаллар, онтуга 6 10 10 градуска тиийэн сөп. Онон тулуйар киһи тулуйар. Онон кытаатын диэммит биһи Оттон сылта сыл көрдөхпүтүнэ биһи балаһыанньабытын иһин көннөрөн иһэбит, хамнаспыт үрдээн иһэр. Россия правительствота биһи диэки көрдө, республика правительствота Айсен Сергеевич лично Садовников Дмитрий Дмитриевич биһини куруутун өйүү сылдьаллар. Онон кыахпыт эбиллэн иһэр диэн этэбит. Тонно олохтоох бу дьоммутугар эргэбитигэр этиэхпитинэ именно дьон буруйуттан баһаар тахсыбахтаах. Ону тутуһуохтаахпыт, ону дьүүллэһиэхтээхпит, онно бу күһүҥҥү өттүгэр баһаалыста билбээни көрүнэ сылдьыахха наада. Туох баар эти өртөөһүн ыытыахха наада. Онно тоно уопсайынан айылҕабытын харыстыахха диэн. Александр Иванович, дьэ кэлэн ыдьыттаабыккар махтал. Кырдьык даҕаны ойуурбут чээл күөҕүнэн турдун, бары доруобай буолуохайын уонна оттон биллэн турар биһи үлэлии сылдьар уолаттарбытыгар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Махтал.